Bien avant la Terre, bien avant la création des premiers hommes, les Anunnaki vivaient sur Nibiru. Là, le destin de deux frères s'écrivait déjà. La guerre des dieux avait commencé dans les cieux. À mesure que leur nombre croissait, la jalousie grandissait. Le royaume fut divisé, le nord contre le sud. Les maux devinrent des querelles, les querelles devinrent des guerres. Lorsque le chaos atteignit son paroxysme, une solution fut scellée. Si le roi venait du nord, la reine viendrait du sud. De deux, ils deviendraient une seule chair. Et de leur premier-né naîtrait la succession divine. Le premier fut Tan, un guerrier venu du nord, couronné sous les étoiles. À ses côtés, Antu, fleur du sud, douce et puissante. Ensemble, ils scellèrent l'union des deux royaumes, fondant la Grande Alliance, le pacte d'unification céleste et terrestre. De leur amour naquit Anu, héritier du trône divin, maître du ciel. Et de Anu vinrent Enki, le sage des eaux profondes, et Enlil, le seigneur des vents et des lois. Selon les lois de Nibiru, Enki, bien que fils aîné d'Anu, n'était pas héritier. Il était né d'une concubine. Le trône revenait donc à Enlil, son frère cadet, né de la reine royale. Malgré sa position privilégiée, Enlil nourrissait une rivalité profonde et tenace envers son frère Enki. Une hostilité qui ne fit que s'intensifier avec le temps. Il y eut un déluge sur terre, sur lequel nous reviendrons, après lequel leur querelle dégénéra en guerre ouverte pour des territoires, des villes sacrées, pour l'autorité divine. Enki était lié par le sang d'Alalu, ancien roi déchu et rival de son père. En épousant Damkina, fille de l'usurpateur exilé, il scella une alliance précaire entre deux lignées opposées. Une union stratégique, plus politique que passionnée. Car le conflit ne naquit pas de cette union, il couvait depuis bien plus longtemps, dans les racines mêmes du pouvoir.